Кыӵе умой, куке пиштэ шунды, кыӵе умой, куке эшъёс вӧзын, кыӵе умой, куке матысь адямиосмы шудоесь, куке асьмеос быгатӥськомы вань быгатонлыкъёсмес шараяны. Ӟечбуресь, мон Светлана Кибардина, шумпотыса дыртӥсько ивортыны пичи вормонмы сярысь. Быдӟым Вормонлы сӥзьыса ӵектосэз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания быгатӥз улонэ пыӵатыны. Та милям ужрадмы, кудӥз сярысь али Света вераз, мед луоз милям пичи ке но тау каронмы асьме вормисьёсмылы. Быдӟым Вормонлы сӥзьыса кырӟан, выль кырӟанлы конкурс сярысь ми вераськом. Отчы туж трос улосчиосмы вазиськизы, 40 пала кырӟанъёс вуизы. Устоосыз соос пӧлысь чузъяськизы витетӥ оштолэзе Удмурт театрлэн сцена вылаз. Но туж шумпоттӥзы учкисьёсты, оскисько, азьланяз радио кылзӥсьёсмес но шумпоттозы, чузъяськозы радио пыр. Мон, Светлана Белых, вераме потэ тӥледлы мынам, мон данъяськисько тӥледын, улосчиосы. Быдӟым Атыкай ожын быремъёсты буре вайыса, войнаысь бертэмъёсты данъяса, фронт мышкын ужамъёсты сӥлы карыса, та бадӟым концерт-конкурсэ пыриськизы тодмо но али гинэ кутскись крезьгурчиос, асьсэлэсь тужгес усто кырӟанъёссэс отчы поттӥзы. Туж умой вал ваньмыз. Мон, Светлана Пикулева, али дэмласько та конкурсысь эшшо но устоосыз пӧлысь устоосыныз кырӟанъёсын тодматскыны. Йӧно, чебер кужмо. Таӵе кылъёсын вераны луоз конкурсэ пыриськем вань кырӟанъёс сярысь. Калык но витем атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵам кырӟанъёсты. Конкурс ортчытон сярысь ялонмы вырӟытӥз крезьгурчиосты. Тодмо, дано крезьгурчиосынымы ӵош вожвылъяськонэ пыриськизы тодмотэмъёсыз но, али кутскисьёсыз но. Куинь толэзь куспын 40 пала вазиськисьёс луизы. Соос пӧлысь концертэ быръемын вал 24-ез. Но кык кырӟасьёс пӧртэм мугъёсъя лыктыны ӧз быгатэ. Тросэз конкурсэ лыктэмъёс понна вормонзы витемтэ шорысь луиз. Эгра ёросысь Илляпи гуртысь Елизавета Лекомцева та выллем вожвылъяськонэ нырысьсэ пыриське ай. Мон та концертэ пыриськисько, мед монэ кылозы шуыса. Мон шумпотӥ, мыным жингыртӥзы, веразы, мон финалэ потӥ шуыса. Со мынам пичи вормонэ ини. Елизавета конкурсысь бадӟым вормонэн кошкиз. Дунъясьёс солэн кырӟанэзлы кыкетӥ инты сётӥзы. Вераны кулэ, жюри куинетӥ но кыкетӥ интыосты быдэн кык кырӟанъёслы сётӥз. Озьы кыкетӥ инты басьтӥз Глаз ёросысь Александр Леонтьевлэн кырӟанэз. Куинетӥ интыез люкизы Алнаш ёросысь Сергей Кирилловлэн но Глаз ёросысь Валерий Главатскихлэн кырӟанъёссы. Валерийлэн ужез куинетӥ инты басьтэм сяна, учкисьёслэн быръемзыя тужгес усто кырӟан луиз. Но кӧня но ӧй оскы. Мон малпасько вал, ну, озьы но гинэ выступать каро и всё, гуртэ мыно. Ну, что тын приз зрительских симпатий мыным сётӥзы, ну, мон вообще на десятом небе. Меӵак вераса, быдэсак жюрилы конкурс туж умой яраз, туж яраз. И уката, малпасько, туж дыр но шедьтэмын ортчытыны сое. Вот али шугъясько вал, асьме фондъёсын туж вашкала кырӟанъёс вань, выльёссэ уг гожто, конкурсъёс но таӵе ортчытъянтэ вал. Но табере узырмиз «Моя Удмуртия» телерадиокомпаниялэн сыӵе фондэз. Озьы ик Кун Думалэн депутатэзлэсь Николай Мусалимовлэсь нимысьтыз кузьым басьтӥз Богдан Анфиногенов «Мар война та» кырӟанэз понна. Конкурслэн кулэлыкез али кырым пыдэс вылын кадь адӟиське, куке дуннеын отын но татын чузъясько ыбылэм куараос. «Тонэн данъяське шаере» кырӟанлэн авторъёсыз Любовь Тихонова но Евгения Копысова. Та кырӟан котыр ласянь вылӥ дунъет басьтӥз кылъёсызъя но, крезьгурезъя но, «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артистъёслэн быдэстэмзыя но. Песятаез ни бертӥ доре, весяклыса кылиз ашлодэ, огназэ кельтӥз ешкус пеймыт меда потэ, кытын со, кыӵе муын кӧлэ. Солдатмес ни бертӥ доре, кускалӥз сое ялан вите, улэпкын туссэ, буйзэ адӟе, бӧрдыса арысь аре лябӟе. Кӧня калыкез бертӥ душмон, кӧня семьяе вайид куректон. Солдатмес ни бертӥ доре, вормонэз ӧз ачим иськине, соос ыше ик сэзь егит улэ, каргам тушмонлэсь монэ уте. Кӧня калыкез быдтӥд тушмон, кӧня семьяе вайид куректон. Озьы но ӧз сётскы, ӧз сётскы калык пыд йылаз со али, но сылэ, но сылэ туж интыд. Солдатмес ни бертӥ доре, сяськая синйылмаз шаере. Данъяське улосэ нимыныд, йыбыртэ музъемозь, йыбыртэ музъемозь ихтыныд. Йыбыртэ музъемозь ихтыныд. Йыбыртэ музъемозь ихтыныд. Туж чебер кырӟанзы пӧрмиз «Шулдыр ӝытъёслэн», та кырӟанэз гожтӥз Евгения Копысова, Любовь Тихоновалэн кылъёсызъя, тодады вайто. Ну, зэмзэ вераса, таӵе чебер, сюлме пыӵась, мылкыдъёсты бугыртӥсь кырӟанъёс трос гинэ вал конкурсын. Малпасько, жюрилы капчи ӧй вал бырйыны соос пӧлысь тужгес устозэ. Вот, секыт-а вал, капчи-а вал бырйыны, юалляськом ми асьсэлэсь, жюриослэсь. Одӥгез соос пӧлысь туннэ студиямы Марина Ходырева, крезьгурчиослэн огазеяськонзылэн тӧроез. Ӟечбуресь, Марина. Ӟечбуресь. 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 И малы одно ик «Шулдыр ӝытлэн» кырӟанэз, о ведь, зэмзэ но вормись. Озьы, кызьы тӥ бырйиды ваньмыз чебер кырӟанъёс пӧлысь тани тазэ, кыӵе куронъёсъя? Ну, вообще кырӟан со туж капчи ӧвӧл гожтыны. Соин Евгения Владимировна со дышетскем адями, и солэн кырӟанъёсыз туж тодмо. И соин татын шӧдӥськиз солэн профессиональной амалэн, в общем, гожтэмын тӥни та кырӟан шуыса. Соин сразу со нырысетӥ нотаосысен кылӥськиз ини, что со маиз ке отын, маиз ке вань тӥни со кырӟанын. Ну, со ӝожгес мылкыдо, но сыӵе малпаськытӥсь кырӟан. И вот, да, вӧл-вӧл чузъяськись кырӟан, но собере мукетъёсыз кырӟанъёсты кылзыса, ӵошатыса ини, вот, солэн кырӟанэз кыӵе ке аспӧртэмлыко потӥз кадь. Ну, трослы висъяськиз-а со? Туж ик трослы ӧз висъяськы. Мон вообще шуысал. Маиныз? Гуреныз, собере вот кызьы со гурез солэн азинске, кызьы со вӧл-вӧл мынэ, вот, соин. Тодӥсько, тани тӥ вить кузя вал жюриос, кыкез кылбур пуштросъёссэ тросгес чаклазы, тӥ куинь крезьгурчиос вал. Александр Германович Корепанов, Валерий Яковлевич Митрофанов но тӥ, Марина, ведь. Тӥ крезьгурзэ тросгес чаклады, но мынам тодэмея, Валерий Яковлевич лыдэ басьтӥз, вӧлмоз-а, уз-а та кырӟан калыке. Шӧмыз вань-а, удмурт шӧмыз вань-а, удмурт шӧмыз, о. Таиз кырӟан тани мынам учкемея, академическойгес кадь потӥз. Калыке, ну, шуак уз вӧлмы, оло. Вот тӥ сое лыдэ басьтӥды-а, ваньды? Но мон котыр ласянь, конечно, малпаськи, кылзыса, малы ке шуоно, нырысь ик татын мар, кыӵе шуг-секытъёс вал. Татын пӧртэм жанръем вал кырӟанъёсыз пыртэмын вообще концертэ. И туж соосыз секыт ӵошатыны. Малы ке шуоно, калык сямен гожтэм кырӟанъёсыз, собере эстрада амалэн гожтэм кырӟанъёсыз, тӥни балладаос, Розенбаум выллем, сыӵе бард, рэп. Кызьы соосыз ӵошатоно? Вот туж бадӟым юан. Соин татын вот, мон малпамъя, вот мыным ваньмыз кельшиз, и быръыны самой ӟечсэ со лотерея кадь луэм татын. Номинациос кыклы люкемын, кыклы люкемын вал, кыкетӥ но, куинетӥ но интыос, таиз мар муген юанъёсын но кылдӥзы. Соин вообще тросэзлы сётыны потэ вал. Малы ке шуоно, соос кытын ке огъя, одӥг уровеньын-а, мар-а, одӥг кылӥсько. Соин со туж, и со туж шумпоттытэ одӥг ласянь, ну, уж мукет ласянь, татын конкурс лэсьтыны кулэ, кызьы ке но сое ӝоже уськытытэк сооссэ. Вот, вот. Но мон малпасько, но мукетъёсыз, кудъёсыз ӧз басьты нокыӵе приз, соос просто пыриськизы та концертэ, со тоже туж бадӟым данъян соос. Соос огшоры ӧз пыриське, соослэн кырӟанъёссы чузъяськозы ведь. Вот, да. «Мынам Удмуртие» радио толкунъёс пӧлын, и собере тӥни куарпотон толэзе одно ик телевизор пыр концертэн возьматомы. Вот. Сэре туж мылкыд вань на нимаз площадкае потыса, калыке потыса, чузъяськытыны та кырӟанъёсты. Малпасько, та бордын но мар ке но, малпаськом, ужалом ай. Конкурсэ пыриськемъёс но юанъёссэс сётъяло, табере нокытын но ум кырӟалэ ни ми соосты шуыса, уз луы ни нимысьтыз концерт вормонлы сӥзьыса, оло, малпасько, киыз но пыдыз асьмелы нош ик басьтӥськыны та уж бордын. Одно ик кулэ, вообще тӥледлы туж бадӟым тау, мон тӥледлы данъяськисько, чебересь сыӵе тӥ, визьмоесь журналистъёс, тӥни та уж борды басьтӥськиды шуыса, малы ке шуоно, со кемалась ни кулэ вал, конечно, сое лэсьтыны, но али, видимо, сомында кырӟанъёсыз люкаськемын, а калык пӧлын, тӥни гожъяськисьёслэн кырӟанъёссы. Тӥни как раз дырыз дыръя сое ӝутӥз. Шимес ӝутскиз, ӝутскиз но потӥз. И потӥз. Вот. И чебер няньлы пӧрмиз. Озьы, туж чебер. И соин вот Ижкарын сыӵе концерт луоз ке, удмурт кылын быдэсак, со туж бадӟым концерт луоз, и туж бадӟым данъяськон вообще Ижкарын улӥсьёслы. А тодӥськоды-а, мыным потэ, тани тӥни та асьмелэн ужмы зэмзэ но чебер емышъёссэ сётэ, малы крезьгурчиос вырыны кутскизы. Маке но вырӟытскизы, шуод-а, мар-а. И азьло ведь, кызьы Александр Германович шуиз, самодеятельный композиторъёс ужало вал ваче профессиональный композиторъёсын. И татын зэмзэ но сыӵе ик луонлык кылдӥз дыр гожъясьёслы, егитъёсызлы, шуом, кыстӥськыны. Кыстӥськыны. Кылыге. О, вот. Кыӵе ке но, ну, и гуртъёсын но ужасьёслы тани. Тубат, кыӵе ке но тубат. Соос кыӵе ке но куронъёсты но кулэ ук, зэм но кыӵе ке но кыстӥськыны, гуртын улӥсьёс самодеятельность кинлы инкуазен сётэмын, шӧдон-валан, соослэн вань кытчы учкыны но мае мертет карыны. Вот. Но только кин юрттоз соослы быгатонлыксэс волятыны но ӝутӥськыны? Вот, мынам тоже кемалась сыӵе малпанъёсы йырам, вот али тем крезьгурчиослэн огазеяськонын ке ужасько мон, и мынам самой со нырысетӥ, нырысетӥ вообще-то уже мынам нылпиослы гожъяны кырӟанъёсты, произведениосты вӧлмытыны соос пӧлы, да. Кыкетӥез одно ик ужаны крезьгурен, в общем, самодеятельный крезьгурчиосын. Гожъяськисьёсын, малы ке шуоно, соос туж трос, и соослэн мылкыдзы туж бадӟым, и соослы юрттыны кулэ. И соос уг вазисько ми доры, малы ке шуоно, может, кепыр пото, яке маиз ке вань соослэн. И мынам туж потэ вазиськеме соослы, мед вазиськозы, мед жингыртозы, мед лыктылозы, мед курылозы юрттэт, малы ке шуоно, даже тӥни Герман Афанасьевич Корепанов ас дыръяз сыӵе семинаръёс ортчытылэ вал, дышетэ вал, ӧтьылэ вал. Вот, кылбурчиосты но ӧтьылэ вал. Тӥни Гай Сабитов но ветлылӥз со семинаръёсты, мынам атае но ветлылӥз. И со мыным вера вал, кызьы соос возьмато вал самодеятельный крезьгурчиослы тӥни кылбурлэсь чеберлыксэ, кызьы кырӟанлы кылбур быръёно, кызьы герӟаны крезьгурез но кылбурез. Вот, со туж бадӟым дышетскон вал. А вазиськоно союзэ? Вазиськоно союзэ, да. Тӥ Эшъяськон юртын. Мон ачим Эшъяськон юртын ужасько, но мынам, но милям крезьгурчиослэн огазеяськонмы вань офисмы Удмуртской урамын. Вот соин отчы можно вазиськыны. Кытын йӧскалык библиотека интыяськемын, ми соосын ӵош ужаськомы. Малы ке шуоно, вот тани туж нимыз зол, шуом, ведь композиторъёслэн огазеяськонзы. Соин ик гуртын ужась адями, кудӥз ас понназ кык-куинь кырӟан гожтӥз, со ассэ композитор ниманы уг быгаты, со, мон малпасько, уз но дӥсьты тӥ доры мыныны, со быдӟа союзэ, ой, ведь кин мон сыӵе шуса. Но кулэ, ой, ведь. Кулэ, одно ик кулэ. И вот и семинар понна тоже мынам тоже малпанэ вань. Соосыз огинэ люкаса, дышетскон амалэн сыӵе, ну, дышетскон ортчытыны, ӧтьыны адямиосыз, кудъёсыз. Ну, зэмзэ но, тани самодеятельный композиторъёс шуиськом, а соос пӧлын но ведь сыӵе бадӟым, быгатӥсь тодон нылкыосын адямиос вань ини. Тани Сергей Кириллов ик, шуом, со но озьы ик быгатысал ас тодон-валанзэ сётыны. Ну, зэмзэ вераса, сое самодеятельный шуыны ым но уг берытсы, кыл но уг берытсы. Солэн сомында кырӟанъёсыз чузъясько, и быдэстон, и Пантелей Кузнецов тани, быдэс бичет поттӥз ини. Ну, бордазы ик пыртысал ни Александр Леонтьевез ик, Глазовысь. Денис Чирков туж мылокыдо ужа озьы ик. Ну, в общем, вераськом ке, ваньмыз, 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 ваньмыз асьмелэн вань. Кулэ гинэ площадка, кытын соос ӵош люкаськыса, люкиськозы ог-огенызы, егитъёсты дышетозы. Вот тани тросгес конкурсъёс но дыр, вот тани таӵе конкурсъёс, мынам адӟемея, аспӧртэмлыко школаын но луизы, тани та ортчем конкурс но. Быдӟым Вормонлы сӥзисько конкурсын чузъяськем кырӟанъёсты басьтоно ке, вот кыӵе тырмымтэосты-а шуоды или мар бордын ужанозэ, мае тӥ адӟиды? Ну, вот нырысь ик, конечно, кулэ кырӟанъёсты люкыны жанръем, номинациосын. Номинациосын. Вот, малы ке шуоно, соосыз туж секыт ӵошатыны. И соку номинациын пушкын луэ валаны, маиз тырмымтэосыз вань, мар ӟечез вань. И вот, маин ӵошатыны мед ӵошатыны, и даже крезьгурчиосын капчигес вераськыны. Вот, озьы-тазьы шуса. Вот, нырысетӥ сыӵе. И кӧня ке этапъёсын, а мар, кӧня ке тубатъёсын сое ортчытыны. Нырысь ик даже ветлыса, гуртъёсы ветлыса, отысь кылзӥськыса, мар. Ми туж шумпотӥськом, вот, та мындазы люканы быгатӥм ай шуса. О, так, ну вот, со нырысьсэ, конечно, туж зол со. Ну, тросгес вал, зэмзэ вераса, кык люкетэн ик луиз та конкурсмы, нырысетӥ люкетэз пыр ваньмыз ӧз ортче. Татын ми быгатыса но, быгатытэк но, оло, быръимы, но трос кузя, соин ик мон малпасько, оскиськыны луэ асьмелы, одӥг адямиен гинэ верамын ӧвӧл. Крезьгурез валась адямиосмы но асьмелэн вань, дышетскемъёсыз но вань, собере дунъяз милесьтым быръемъёсмес Валерий Яковлевич Митрофанов но. Со шуиз, да, тазэ мон соглаш тӥледын луысал шуса. Соин ик ваньмыз мылкыд карисьёс сюризы шуыны ум быгаты ке, оло, жаляса верано со сярысь, но вот луонлыкмы ӧй вал ваньзэ сцена вылэ поттыны. И собере тани озьы ик Александр Германович ик шуиз, медам кышкалэ авторъёс сётыны кырӟанзэс профессиональной кырӟасьёслы, профессиональной коллективъёслы. Оло, соослэн зэмзэ но кырӟанзы сыӵе шедевр, но быдэстыны, но ӧз быгатэ, ӧз быгатэ, быдэстыны, вуттыны ӧз быгатэ. Вот, а профессиональной кырӟасьёс, музыкантъёс ӧз быгатозы именно возьматыны солэсь чеберзэс. А вот умой ласянь, вот кинэ тӥ, кин тӥледлы кыӵе ке но вот усьтон вал? Вал-а сыӵе та конкурсын? Вот, мыным туж яраз ансамбльёс, шуом сямен. Вот трио, Волковъёслэн триозы вал, собере эшшо одӥг, «Ӟечбур» ансамбль, «Ӟечбур» ансамбль, куинь воргоронъёс. Вообще, удмурт воргоронъёс, кыӵе чебер соос кырӟало. Азьло, да, тӥни Можгала но тоже кырӟало вал. Вот ӵош соос кариськыса, ну, трос куараосын. Ой, соиз вообще самой чебер вал. И кык дуэт эшшо вал, Роман Болтачев и Яна Байкова, да, тоже соослэн, ну, пока лябгес соослэн кылӥськиз, потому что, видимо, репетициосы мар-а ӧжыт гинэ вал, ну, туж чебер соослэн пӧрмиз. Ну, со кырӟанъёс луозы. Вот, да. Эшшо со кырӟанъёс бичет поттӥз ке, соос вӧлмытӥськозы шаерамы. Вот, «Алнаш мылкыд» трубаосын тани самой пумаз. Туж тунсыко вообще малпан, труба со котьку но солэн куараез туж лыжытэ. Ожмаськонэ, вот, вормонэз возьматэ. Мон алнашъёсты вераса, «Алнаш сяськаос» кырӟанэз но Сергей Кирилловлэн туж мылокыдо вал но со, соиз калык кырӟанлы но маин ке но тупа вал. Пуштросэзъя, а так, ну, сыӵе куронъёслы тупась та, конкурслэн куронъёсызлы тупась. Вот. И Геннадий Ганьковлэн кырӟанэз туж чебер, со ӵуказеяз калыке кошкоз. Потому что, ну, со, конечно, со мар война-то выллем, со кызьы шуод, луэ огшоры пукыны и ас поннад кырӟаны со кырӟанэз. И со, вот, и эшшо мыным кыӵе усьтонэ вал, та концертын вал, сыӵе чебересь кылбуръёс быръемын. Мур пуштросъемесь. Пойми вообще, кызьы егитъёс но война сярысь гожтыны, малпаны, вот сыӵе кылъёсын кылбур, соиз просто вот. Вот Елизавета Лекомцева «Пинал нылаш» ведь. Крезьгурез, оло, огшорыгес, но кыӵе кылъёс, вот ми вань, тӥ вал шуыса, ой, тӥлядлы вормондылы луыса, ми шукаськом та омыре. гурен, Богдан Анфиногеновез. Богдан вообще паймытӥз тоже. Вот ани, Валерий лэсьтэмын. Валерий Главатских. Главатских. Глаз ёросысь. Мон анаезлэн кылбурез. Мон анаезлы жингыртӥ, ӧтьын но тодӥсько вал радиоя. И со шуэ: ой, мар-о мон, пе, 36 ар фермаын ужасько ини. А кыӵе кылбурез чебер озьы ик, а, фермаын ужась. Уг соры, кыӵе асьмеос талантливоесь адямиос. Со улонысьтыз потэм, лулысьтыз, сюлмысьтыз потэм кылъёс. Но соосты быгатыны кулэ. И пиез быгатӥз сое чебер крезьгур гожтыса калыке потыны. Ой, вот, асьмеос туж талантливой, туж устоесь, кырӟан гожъяськисьёс но устоесь. Тӥ но поттыны соосыз быгатӥськоды, тоже тӥ устоесь но луиськоды. Таиз, ну, котыр ласянь вот ужа ваньмыз, и культурамы, искусствомы азинске но азинске, узырме но узырме. Вот соиз туж, туж зол. Чем мон бурдъяськисько. Туж бадӟым тау, Марина, таӵе бурдъяськем мылкыдын ик. Вань улонэд мед ортчоз шумпотыса гинэ. Но выль но выль луонлыкъёс тазьы талантъёссэс поттыны калык азе мед луозы. Крезьгурчиослэн огазеяськонзы сое радъялоз, кылбурчиослэн, гожъясьёслэн огазеяськонзы радъялоз. Ми-а, ӵошен, ми тросгес лэсьтыны быгатомы ведь. Озьы. Зэмзэ но, вот валче ужан, пайдалыко ужан сӥзем потэ калыкъёсмылы кызьы ке но выль сямен усьтӥськыны луонлык кылдытон понна. Тау тӥледлы. Нош али ӟечкыланъёсын сэрегмы. Со ӟуч кылын. 10 апреля исполнилось 45 лет Тюниной Татьяне Сергеевне. Её поздравляет супруг. Я благодарен Богу за мудрую жену, цена которой выше всяких жемчугов. И сегодня я особо счастлив, что именно тебя, Татьяна, могу назвать своей половинкой, возлюбленной, своей королевой. И в этот день хочу посвятить тебе, моя любимая, эти строки. Для тебя одной я создан, для тебя одной живу. В твои руки Богом отдан, поручил тебе судьбу. Твои руки, твои плечи, губы, волосы, глаза я беречь и помнить буду, не забуду никогда. И прости за откровенность, за горячие слова. Ты одна нужна на свете, лишь одну люблю тебя. К этим искренним поздравлениям присоединяются дочери, зять и внучка Анна, Алёна, Алексей и Марианна. Для вас, Татьяна Сергеевна, от ваших родных музыкальный подарок. Тулыс сяськаос ӝужаку, шулдыр возь вылтӥ ветлыку, трос пол вералляд мыным тон, кыӵе со луэ яратон. Трос пол вералляд мыным тон, кыӵе со луэ яратон. Сое ӵошатъяд шундыен, чебер лель пиштӥсь сяськаен. Шуид со кенжем сюлэме, тылпу кадь ялан куроме. Шуид со кенжем сюлэме, тылпу кадь ялан куроме. Озьы но тазьы но шуи, ялан выль кылъёс быръылӥ. Нош кыӵе аслад гажамед, али но уг лу валамед. Нош кыӵе аслад гажамед, али но уг лу валамед. кыӵе со луэ яратон. Таиз ӟечкыланмы кошке Балезино ёросэ. Быдыпи гуртысь Фаина Павловна Максимова-Корепановаез вордӥськем нуналэныз ӟечкыла солэн матысь эшез. Сӥзисько тыныд ваньзэ сое, мае тон сӥзиськод аслыд ачид, гожтэ со. Шудбур но тазалык, мед кошкозы палэнэтӥ шуг-секытъёс, мед луозы эшъёс но вормонъёс. Котьку но луоз сыӵе ик мылкыдо, чебер тусо, капчи сямо. Тӥ понна, Фаина Павловна, тӥляд яратоно эштылэсь крезьгуро кузьым. Выльысь берыктысал пичи дырме, пичи дырме выльысь берыктысал. Дунлы вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык-пыд бызьылысал. Дунлы вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык-пыд бызьылысал. Пумтэм шумпотонэн анаелы нырысь узыосты мон вайысал. Асьме шурысь шулдыр чорыгъёсты пичи пужен нош ик кутылысал. Асьме шурысь шулдыр чорыгъёсты пичи пужен нош ик кутылысал. Котькуд нунал ук вал мусо но выль, быдэс дунне вал кадь чагыр но льӧль. Кытчы меда ышиз сыӵе дыры, малы меда пуксиз та мылкыды? Кытчы меда ышиз сыӵе дыры, малы меда пуксиз та мылкыды? Выльысь берыктысал пичи дырме, пичи дырме выльысь берыктысал. Дунлы вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык-пыд бызьылысал. Дунлы вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык-пыд бызьылысал. Дунлы вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык-пыд бызьылысал. Выльысь берыктысал пичи дырме. Та кырӟанлэсь кылъёссэ гожтӥз Иосиф Бобров. Куке но со калыке вӧлмиз, солэн нимыз тодмо луиз газет-журналъёсын печатласькемъёсызъя, ужъёсызъя. Кинэ меда печатлало али газет-журналъёсын, мар сярысь, кыӵе пуштросъем ужъёсты, тодом али тани милям егит эшъёсмылэсь. Ми лыдӟиськом, тӥледлы но дэмласьком. Ӟечбуресь! Эфирын «Лыдӟитон» рубрикамы. 31-тӥ южтолэзе йӧскалык лыдӟиськонниын «Герои Советского Союза, полные кавалеры Ордена Славы» библиографический указательлэн презентациез ортчиз. Тунсыко соиз, книгалэн мультимедийной ватсэтэз вань шуыса. Отын интыямын ожгарчиослэн туспуктэмъёссы, тодэ ваёнъёссы, гожтэм куараоссы. Библиография справочникын Национальной библиотекалэн фондысьтыз но «Герои страны» сайтысь 121 ожгарчи сярысь материалъёс люкамын. Проектлэн кивалтӥсез Галина Кралина, составителез Ангелина Медведева. Ижкарын «Журавейник» центрын «Девочка с другой планеты» онлайн-презентация ортчиз. Солэн авторез Оля Сивкова. Оля пинал ныл ай, но солэн секыт висёнэз вань. Анаез Галина Николаевна тодаз вае, кызьы нылызлэсь кылбуръёсын кагазъёссэ выж вылысь бичаса журавейнике нуиз. Олялэн кылбур дуннеяз котькытын сяськаос, лякыт сямо адямиос но яратон кузёясько. Книгаез радъяны мукет нылпиос юрттӥзы, суредъёсын узырмытӥзы. Та нуналэ Оляез ӟечкылазы Москваысь нылпиослэн йӧскалык библиотекалэн ужасьёссы но. «Удмуртия» издательство «Зарни крезь. Золотые гусли» кык кылын книга поттӥз. Со бордын ужазы профессор Татьяна Григорьевна Владыкина-Перевозчикова но Владимир Емельянович Владыкин. Авторъёс пусъё: удмурт фольклорлы сӥзем книгаос 90-тӥ аръёсы вӧлмемын вал. Соин таиз сборник азьвыл потэмъёссэ огазея, нош суредъёсыз Менсадык Гариповлэн ик кылемын. Егитъёслэн «Ватка» театральной этностудиязы Лариса Ореховалэн кылбуръёсызъя «Ярдуртэм нюлэс» одӥг люкетэн поэтической возьматон дасязы. Режиссёрез Василий Ушаков. Кылбурчилэн сборникез быдэсак пьесалы пӧрмытэмын вал. Эх, югытлык, тон йӧтскы нылашлэн бамаз, мед сайкалоз со шудо мӧзмыт вӧтъёсызлэсь, соку сайкалозы нюлэс толъёс, вылам кусьтӥськозы секытомем ӧсъёс. Маша, нош тон кылем даурлэн 70-тӥ аръёсаз улысалыд ке, кызьы меда селфитэк быгатысалыд? Ачим но паймисько. Вот со сярысь малпаськыны кутски, куке киям вуиз выль книга. Солэн нимыз «Старый Ижевск. События и люди в объективе фотографов. 1870-тӥ — 1970-тӥ аръёсы». Авторез тодмо краевед Сергей Николаевич Селивановский. Книгаын 434 фотографиос люкамын, но автор Ижкарысь фотографъёслэн биографиенызы милемыз тодматэ. Нош мыным тунсыко соиз, книгаын фотографлэн туспуктыкуз сылон интыез пусъемын шуыса. Асьмеос быгатом со интые лыктыса учкыны, кызьы воштӥськиз Ижкар аръёс куспын. И селфи лэсьтыны. Нош 14-тӥ оштолэзе УдГУлэн библиотекаез вань мылкыд карисьёсты Сергей Гулинлэн «14-й» нимо выль книгаезлэн презентациез ӧте. Та ужрадэз писатель Лев Родной нуоз. Литературалы сӥзем ужрадъёсы-а ветлӥськоды, выль книга лыдӟиськоды, лэсьтэ селфидэс но ыстэ «Инвожо» журналлэн почтаяз. Нош ми, Мария Галеева но Богдан Анфиногенов, одно ик возьматом туспуктонъёстэс «Лыдӟытон» рубрикаямы. Ми лыдӟиськом, тӥледлы но дэмласьком. Ӝоген Пасха, Быдӟым нунал, кытын ке но Великтэм но шуо кадь сое. Азьло дыр сямен, дыръя сямен, гуртады, будэмды сямен, басьтӥды-а ни асьтэлы выль дэрем, нылпиостылы? Ну вот, гуртын будэм сямен, зэмзэ но, пичи дыръяз тодэ ваёно ке, Пасха-то со нырысь ик выль дэрем вал, мар дӥсялод, о ведь. Вот, нылылы мон басьтӥ, конечно, выль дэрем. Асме мар ке но ӝоже кельтӥ ай. Вот малпаськиськымтэ та дырозь, кӧня ке тани час вань на, мон программамы бере бызьыса мыно дыр выль дэремлы. Нош мон Москвина, Татьяна Москвина доры вуылыса, быръи аслым сыӵе синмаськымон дэрем, нылылы но. Но зэмзэ вераса, мон алигес гинэ быдэ вуыса ни, ну, анай луыса ни тодӥ, выль дэрем Пасхалы басьтъяно вылэм шуыса. Милям сямамы ӧй вал со, Якшур-Бӧдья но Шаркан палъёсын, оло, тодылытэк кыли. Кыӵе жаль, кӧня дэремъёс ыштӥ, выль дэремъёс. Мон ӧй вала. Мар со шуэм, Татьяна Москвиналэсь басьтӥ. Мон но солэсь басьтӥ, табере одӥг кадь дэремен ветлом-а, мар-а. Солэн сыӵе пӧртэм дэремъёсыз, но одӥг кадь, ну, нокызьы но уд ветлы. Соин ик, но воргоронъёс сярысь тани сюлмаськытэкгес кылиз, малпасько, соос туж ик уз ӝожомы. Простить карозы. Озьы. Ну, гажано учкисьёс, тани Москвиналэн фамилиез туннэ потылӥз ини, а соин ик дэмласько вуылыны Пичи Пурга черкогуртэ. Адӟоды, кыӵе дэремен мон Быдӟым нуналэз пумитало. Татьяна Никитична, сыӵе татын чебересь дукесъёс. Та дукесъёс уга-а? Дукесъёс, айстэмъёс. Вот, тани, калык сямъёсты вераськом бере, соос одно калык сямез лыдэ басьтыса вуылэмын дыр ук. Озьы, зэм. Соос мыным дуно кельшо, вашкалаеныз, умойлыкеныз, шунытэныз, туж валаса лэсьтэмын, экономно шуиськом, ӧвӧл-а. И, ну, туж кулэезъя, эсепезъя. Соин ик мынам потэ соиз али но нуллоно кадь соос. Таиз тани тӥледлы туж укшалоз, и шунытэзъя но, чеберезъя но. Мунё кадь луэ. Да, и со тани, тани тазьы. А, татын бит. Ӝип-ӝип кариське со, о ведь, и тани тазьы, тани со. Ӝип-ӝип. И кисыез. И тазьы чебер кариське, берытскы. Вот тазьы. Табере берытскы тазьы чебер. Вот. О, кисыез кык-а, одӥг-а? Одӥг луыны кулэ. А, кулэезъя одӥг гинэ? Одӥг гинэ. Озьы вуро вал? Озьы вуро вал. Татчы нырдам-а поно вал? Может, пӧзьёс, отчы мар-а карисько, ведь кыӵе пӧсь, али телефон, соин ик можно ещё мар ке но. Ну, малы ке но мон возьдасько тазьы ветлыны урамтӥ. Уд возьдаське. Сыӵе популярно, модной луоды, ваньмыз тӥледыз тани тазьы учкозы. А тӥни отын сыӵе чебер шарф вань, тани таӵе шарф ещё кай. Можно шарф но карыны, ведь можно любой другой кыӵе ке но кышетъёсын но. А таиз тоже асьтэос вуриды-а? Таиз шарфез просто марым лэсьтӥ гинэ, тани тазьы гинэ, ведь. Кызьы со шуиське? Чулка. Да. Чулка шуиське кадь со мукет сямен. О! Ну, ведь кыӵе. Базар мунё кадь луэ-а? Да, то чебер луиды. Татчы чебер сумка но мынысал дыр? Да, да, да. Али сумка бырйиськоды? Тӥ та дӥськутъёстэс тӥ Москвае ветлӥды вал, отын показ моды. Сое возьматӥ вал, да. И мар-о каризы? Ну, инты сётӥзы, туж умой номинация каризы. Мар-о шуизы? Данъязы. За сохранение народных традиций. Хлопали. Вообще, сыӵе соос чабизы, со жюриос ведь кӧня адӟизы ни асьсэ пушкыз, соос азьын сомында коллективъёс вал. И соос султыса мыным чапкыны кутскизы, мон соку гинэ валай, что мынам интересно, ну, тунсыкоесь дэремъёсы шуыса, мар-а. Собере нырысетӥез показын тоже тазьы учкиськод но, соослэн ныртусъёссы тазьы. Учко, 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 последний модель кошке ини, оты кошкыкуз но. И ваньзы султыса ӵаляк-ӵаляк фотографировать то. Мукетъёсызлэсь но кинлэн но съёмкаен ӧз каре кадь, асьсэос жюриос султыса ӵаляк-ӵаляк кадръёс лэсьтыны кутскизы. И малпасько, всё равно маиз ке но асьме удмурт дэремъёсмылэн сыӵе тунсыкоез вань, кыскисез вань. Туала вакытэ тани всё равно мон уг ни валаськы сое, а малы озьы люкылэмын дэрем, шуом. Кускыз, а татӥ сӧзулыз, шуом. Саесъёс, чыртыос, тӥ шуиды, котькуд кесэгез маке но вера дэремлэн. Да, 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 озьы. А со туннэ нуналлы кулэ-а сое валаны? Малы со юрттэ улонын, шуом? Мыным туж кулэ кадь со сярысь обязательно тодыны. Валаса нуллӥд ке, ведь, тазалыко луод кадь потэ мыным. Малы тазалыко? Тани мон шуко, весь котьку но верасько. Тани тазьы ӝип-ӝип дӥськутэз татӥ ворсаса нуллоно, ведь, щитовидкамес утялтӥськом. Если валасаге нуллысалмы, может, тросэз ӧз висьысалзы. Собере лимфаузлы асьмеос вӧптяк тазьы нуллӥськом, ведь, номыр но прижиматьскыны тазьы ӝип-ӝип луыны кулэ ӧвӧл. Озьы бужгес мед луоз, а? Буш мед луоз. И тани асьмелэн солнечное сплетение шуком, кускертонъёсмы малы со вадьсын? Защита. Уте. Верхние чакры шуком, нижние чакры. Со тоже люке, ведь. Дэремъёслэн сӧзулъязы татчы чеберъяса понком, или мар ке но тупатӥськом, или складкаос понком. Али улонэз сопал дуннелэсь утиськом. Отын висказ сторож Семён Николаевич Виноградов ик сое шуэ. Уар, раб, чалмаосын, дэремъёсын, дӥськутъёсын, со ваньмыз куиньлы люкемын. Небесные светила, инкуазь и музъем. Соос вискын котьку гож луэ, кыӵе ке но элементэз. Костюм бордын котькытын утёнэз вань. Просто тазьы быгатӥ ай пужъятыны шуса, отсы-татсы. Со лякем ӧвӧл, а со вашкала дыръя валаса. Вау. Таиз но кыӵе марым. А, учке ай. Какая фигура классная. Таиз марым уга, а. Чебер. Сыӵе чебер каре. Азькыт, да. И быдӟым нуналэз тодэ вайытэ. Пичи дырез. Сатин дыръя векчи сяська пужы. Самой, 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 самой. А таяз кисыез ӧвӧл. Кисыез ӧвӧл-а таяз? Таяз ӧвӧл дыр. Ну, али тӥни сыӵе сумкаос. Тӥни та кызьы, кызьы сумка? Песьтэр мон шуко но, песьтэръёс сыӵеесь ӧй вал, конечно, но песьтэр мон шуко. О, телефонъёсты мар кызьы так. Да, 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 озьы ик умой. Да. Да. Потому что азьло дыръя таӵе выль пужъёс луо вал, и мон соосты сыӵе штапельёс карем кутскылӥ вал. Пичи гинэ марым. А малы бон удмурт дэремез кышеттэк нуллыны уг яра? И айшеттэк ещё шуо, а мыным Да. Айшеттэк кельше. Но просто асьмеос али марын карком ик. Синмыя тупа. Вот. Ма, мар чебер дӥськут та татын. Таиныз но базар мунё кадь луэ. Да. Чебересь. И собере марым-а, тӥ огнады вань модельёстэс малпаськоды? Ну, малпасько огнам, а ужаськом трос кузя. Ну, юрттӥсьёсты вань. Юрттӥсьёсы, гуртазы пуко, и тазьы вераськыса, кенешыса вуриськиськом. А тӥни татысь тани кудзэ тӥ пасхалы шуысалды, ну, мыным потэ, ваньмыз пасхалы кадь татын, а? Татын ваньмыз пасхалы ӧвӧл дыр, пасхалы туртто гордогес ведь, собере натуральный материалъёс шуком, сатин, ситец ведь. Собере туртто лекчи пужъёгес. Собере со, тӥни та Пасха праздникъёс, арлэн кутсконэз кадь луо соос, синь со дэремен соос улозы вуоно арозь. Вуоно арозь. Толалтэ дӥськут мукетгес луэ, но тӥни та мынэ гужемлы ужаны, тӥни сыӵегес со, но выль со, ведь. Мынам, мон пересь ӧвӧл ук ай, мон, милемлы, например, сатингес вуро вал, аслыд но тодӥсько дыр, сатин дэрем, и тани таӵе векчи пужъёс кытысь ке но утчало дыр, ведь. Тани таӵе порма пужъёсгес утчало, или тани таӵе яркыт. Ну, мон соку пасхалы тӥни тае шонертэм дэрем быръю ук. Малы? Ну, пужъё ӧвӧл ук та. Шонертэм, конечно. Пужъё кулэ вал-а? Пужъё кулэ вал. А мыным таиз кельшиз ке. Ну, тӥледлы со как вечернее платье кельшиз бере, мар карод на табере. Кыӵе ещё коллекция малпамды потэ на? Тани тӥляд уйпал удмуртъёслэн вань, лымшор удмуртъёслэн вань, шор удмуртъёслэн вань, нимысьтыз. Шарканъёслэсь до того чеберезлы синмаськыса, до того шарканъёслэн вань ини, но калмезъёслэн, вавожъёслэн, сюмсьёслэн ӧвӧл на, вавожъёслэн до того чебер дэремзы. А, соослэн ӧвӧл, соосты лэсьтэмды потэ-а? Лэсьтӥсько ини. Ага. Соосты али нош тани возьмато. О, со дэремъёс вообще. Только со малпан сётэ, сыӵе интересной со. Тоже туж валаса лэсьтэмын. Асьтэос пасхалы кыӵе дэрем вуриды? Тани. А, та пасхалы вуремын ай? Да. Мыным яралоз. А малы кыӵе ӧвӧл? Вот, мыным яралоз, мон мӧйы ини ук. И со простой, и мугорымъя, и материалэз бязь, и умой. Даже миськыса но со ӧз безды. Кӧня ке гинэ пуксиз, и всё. Татьяна Никитична, табере мынам мукет мар ке дӥсям потэ, малы ке шуоно, учкисьёс но мед адӟозы, макем пӧртэм комплект лэсьтыны луэ тӥ лэсьтӥд дӥськутъёстылэсь, жилетъёслэсь но, дукесъёслэсь но, саестэмъёслэсь но, кышетъёслэсь но, тани та чебер сумкаослэсь но. Ну, кыкен но кароно. На княгиню похоже. А? Княгиня. Княгиня даже. Так. Кышномуртъёслэн йырсизы тазьы нуллӥське вал. А таиз мар? А, та сумка? Ӧвӧл. Шляпа? Таиз такия, марымлы. Год козы, козла, козлиха. Кечтака? Кечтака, да. О, таиз эшшо но зол. Ну, кышетэ но чебер. И со марым дыр, ну, шуо, ужаса, ужаса, эшшо но опыт лыктэ, а? Да, да, эшшо но да. Фантазия лыктэ. Да, да. Ага. Почему бы и не так? Почему именно вашкала сямен гинэ, да, именно вот клетка куэм дэрем гинэ, вот ваньмыз удмурт, ваньмыз, ну, пурга дэрем, саестэм но, ну, ваньмыз озьы ик. Но пичияк керттэмын, пичияк пужъятэмын, пичияк кышет понэмын. Ну, ничем, но мыным медам обидеть тэ дӥськутэз. Ну, учке ай, гажано эшъёс, та чылк-чылк удмурт дӥськут. Но кыӵе со туннэ нуналлы матын, и кыӵе мон тӥни та дэремен туала удмурт нылкышнолы адӟиськисько. Синмасько мон ӧвӧл шат. Удмурт сям-йылолъёсты утьыны кулэ котыр ласянь. Тани али тодматским удмурт дэремлэн вашкала дауръёсысь вуэм тодметъёсыныз. Сыӵе ик тодметъёсыз но сямъёсыз пӧртэм йылолъёсмылэн. Та сярысь вераськыны ми туннэ студие ӧтимы Удмуртиысь калык художникез Семён Николаевич Виноградовез. Ӟечбуресь, Семён Николаевич. Ӟечбуресь. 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 Котькуд калыклэн дунне шоры учконэз аслаз, аслаз мировоззрениез, кызьы шуиськомы, а. Вот маин тунсыко луиськомы, шуом, мукет калыкъёслы асьмеос, маин асьмеос висъяськиськомы тӥни та пумысен? Туннэ нуналлы асьмелэн туж умой возиськыны быгатӥз на дӥськутмы. Дӥськутэн Москваысь модельер Мамонтовлэсь ансамбльзэ дӥся вал. Со ветлӥз татчы и шуэ, таӵе узыр дӥськутэз мон одӥг калыклэсь но ӧй на адӟы на вал. И вот со чылкак паймиз, удмуртъёс та мында турлы дӥськут вурыны но быгато, и утьыны но быгато, утьыны но озьы, и со туннэ нуналын но нулло ведь. Нулло но. И со чылкак паймиз, и ансамблез сразу мынам удмурт дӥськут потэм бере, книга бере, со туж зол дӥсяз вал. Первой одӥг формаенгес соос нуллӥзы ваньзы, вож кузесь дэремъёс вал. А книга потэм бере олокыӵе но вариациос лэсьтӥзы. А татын со книгады ӧвӧл тӥляд, а? Соизэ вунэтӥськем мон вайин, удмурт дӥськутэз вайин вунэтӥськем. И вот тӥни озьы дӥськутэн асьмеын первой висъяськиськом. Ну, собере йылолъёсмы, троссэ тодӥськом на йылолъёсмес, кудзэ быдэсъяськом но. Германиысь ветлӥзы учёнойёс, и соос учкизы, ваньзэ возьматъям ми, общество удмуртской культуры пыразы вал кадь соос соку, разин вал ай. Соос чылкак паймизы, та пе, та мында узырлыкез пе тӥ, ми пе туж жаляськом али, что ышемын ини, а. Германиын тӥни та йылолъёс но дӥськут но ваньмыз кошкемын. Ми сое утьыса ӧм вуэ, ваньзэ гожтыса, снимать карыса, фотографировать карыса, шуэм кадь. И со кошкыса пе вуиз. Ми бере пе кылим. Тӥ пока кызьы ке но возьыны быгатэ вал та узырлыктэс, шуом. Со туж бадӟым узырлык тӥледлы. И бон асьмеос но валаськом ини табере, что со узырлык, со котьмар ласянь со вылэ лёгиськыса азьлань вамыштыны луэ сое, дӥсян но. Дӥськут со быдэс философия, уго ведь тӥляд ик учкемъёстыя, эскеронъёстыя учконо ке. Котьмар археологиын мар ке лы шедьто, пичи гинэ корт шедьто, а дӥськут со историысь вуэм, сыӵе ик со историысь валась салам. Мурт, со асьмеос букваен гинэ дышемын. Гожтэмез вань ке, соя валаськом. А валась мурт со дӥськутъя тодэ ваньзэ. Ну, тӥни ук Татьяна Никитична Москвина чапак та адӟытонамы валэктӥз, мар вурыс, маре вера шуыса. Шубаез асьмеос пась шуиськом. Пась? А, пась, северный. Уйпалын пась шуо. Мон пайми вал, кызьы со шуба шуэм ини, тӥ пась шуо. А сэре вашкалаос асьсэос уг на вуро вылэм ай, со миллион ар мозь ини ортчем, озьы-а. Куэз куто, лосез мар-а, сое куасьто, мар-а, сэре пушказ пыро, пась лэсьтыса пушказ пыро. Кызьы али чукчаос но, ненецъёс но, уйпал калыкъёс нулло. И сэре одӥг дӥськутазы скал уллян шуо, туж кузь суйёсыз? Татчы суйёсыз, саесъёсыз. Ма та скал уллян. Татназ кыретэз вань, татназ но. И туж тодэ лыктӥз, азьлон пӧйшур куын ветлэмзы, со пӧйшур куысь пӧзиз ӧвӧл ай, керттӥськыны дышиллям, тӥ, пӧйшуран дышиллям. Тӥни татӥ потто кизэс, кынмо ке. Пушказ пырыса. Пушказ пырыса, кизэс татӥ потто. Кынмо ке, берен соос отчы тӥни со кузь лэзем ку пушкы. Соин а королевишнаос но ветло вал, тани таӵе суйёссы тазьы ошиськемын, татӥ пасетӥ поттэмын. Туж вашкалаысь вуэм традициослэн со тӥни кылемзы. Сэре со чеберъянлы пӧрмемын, яке кутъёсты уллязы со. Колтырма, сьӧлӧм-ар но шуыса, татӥ пужъятэмын котырзы ини солэн. Со дӥськутын со сыӵе чырык-пырык интыосыз туж трос кылемын, оло куд вашкала, сюрслэсь трос аръёслэсь ини со. Пуштроссэс вунэтӥм ни, пуштроссэ. Тани, удмурт дӥськут сярысь верано ке, ведь асьмелэн вашкалаез, мар ке но со кылемын, со вылэ инъет карыса со вашкалазэ. Али асьмелэн пӧртэм тани дизайнеръёс ужало, сое, ну, калык сямъёс вылын выль дӥськутъёс, чылкак выль коллекциос кутыто. Со шоры кызьы учкиськоды тӥ? Со шумпоттэ-а, ӝожомытэ-а тӥледыз? Пиналъёслэн отын культура юртазы дӥськутлы сӥзем фестиваль ортчиз, мон отын пуки и туж шумпотӥ, что сомында сыӵе умой лэсьтыны быгатӥллям. Азьло дӥськутэз одӥг семьяын гинэ лэсьто вал. Табере быдэс группа со бордын ужа, со сыӵе чебер каремын. Коми-пермякъёслэн туж чебересь дӥськутъёс вуттӥзы, асьмелэн но туж удмуртъёслэн трос. И отын сомында чебер арбери вал, мон сое нуллӥ но, дӥсян но, синмаськи вообще. Ну, тӥ пумит ӧвӧл-а, туалаос ас сяменызы берыкто шуыса, вашкала сямъёсты? Озьы ик кулэ, дыр, со, только ыштыны кулэ ӧвӧл, мар бордысен кутским. Соизэ возёно. Куронъёссэ. Собере котькыӵе вариациос лэсьты, соиз ини каждоезлэн йырыз ужамлэсь, устолыкезлэсь гинэ на. Вот, Семён Николаевич, а тани сям-йылолъёсмы пӧлысь тӥ малпаськоды, кудӥз асьмелэн тужгес но, шуом, адӟымонэз, синмаськымонэз мукет калыкъёслы? Ну, мон первой пумысь туж синмаськи вал гершыт, гершыт шуон. Йылоллы, йылоллы. Варклед-Бодьяе сюри, и отын соос 6-7 нунал тулыс ужъёссэс быдтӥллям, и гершыт, герылы шыд, геры ужъёсыз быдтӥзы, гыронъёсыз, кизёнъёсыз. Вот, гершыт. Уйпал удмуртъёс гербер шуо, со ик со, герыбер, герыбер, гербер но гершыт. И вот, со гырон быдтон шуо-а? Ну, со советской дыре гырон быдтон шуиськом вал сое. Туннэ нимыз ини со. Маёвка. А, маёвка. Сое мон озьы лыктэмзэ уг тодӥськы вал, Бӧдьяла сюрем берам адӟи, что соос сизьым нунал мукет дуннеын улӥ мон. Со адямиос ик, кудӥз ветло вал, сыӵе боды кутыса, кесьсэ улля, скалзэ кыскыса ваен турттэ, бере кылем, скал кыскыса кемагес сӥзем, отчы бизе, а со вӧсяськонэ пыри но, отын вань кышномуртъёс ӝужытэсь адӟиськыны кутскизы, соос йӧно, лёгасько, и сыӵе соослэн бадӟым кужымзы бордазы адӟиське, что кыӵе ке но эксэйлык, не огшоры ужась, подсобной ужась гинэ на со. И соослэн куспазы вераськемзы но йӧно отын, дыртытэк гинэ, лёгаськемзы но чакласькыса. И со вӧсяськонэ пыри мон но, со бадӟымгес инты, кык бакча, ну, бакча, бадӟымгес бакча быдӟа инты котыртэмын, и копак вашкала писпуос, соос чик йӧтылэмын ӧвӧл, асьсэос пересьмыса усё ке, отын ик соос та ӝужда турын, и каждый нуналаз мукет интые отын эстӥсько но вӧсясько. Туннэ, шуом, кунян вандӥзы, ӵуказе мукетгес интыын Инмарлы, Мукылчинлы, Куазьлы, Акташлы, котькуд нунал то куарнянь вӧсяло, то нянен-вӧен, сюмыкъёсын пуктылӥсько копак. Аслаз котькуд нуналлэн аслаз пуштросэз. Котькуд нуналлэн, кытчы эстӥськоно, кытчы вӧсяськоно, кытчы гудӟоно пичи Мукылчинлы, пичи пу лопаткаен гудӟыса, отчы музъеме сиён поно, вылэм ичем поно, Инмарлы веръяны писпуэ вылэм ичем поно, куазьлы мар каро, соизэ мон, может, уг тодӥськы ни. Писпулы поно кадь ук. Ну, тани, отчы Мукылчинлы, шуом, гудӟыса поно, а инкуазьлы писпулы уг поно-а? Может быть, но мон соизэ ваньзэ сомында отын, йылолъёс, гуронъёс. Чырык-пырык йылолъёсыз, и каждоез со интересно но бадӟым интерес басьтэ. И отын мон тӥни кытчы лёгиськоно, кытчы тыныд пуксьыны яра, татыназ пересьёс, эстӥськон котырын, пуртыос, пурты котырын пересьёс. Соос шлапаосын, горд путоосын, Путо мар со? Путо со кузь вӧсяськон, кускерттон, со кузь 2 метр кузь, да, со керттэмын. Пуртыос йылтӥ капка кадь лэсьтэмын бодыосын. Но со чорыгасьёс тоже лэсьто, сыӵе таганаськон мар ке. А та мукет, та отчы ултӥз тэрод но, отчы потаны уг лэзё со. Вӧсяськон мар ке но тоже. Капка выллем ини. Инмаръёс доры пырон капка со. И та пересьёс татын асгес эстӥськон пуртыос котырын, ӧжыт палэн нош мукет ӝӧк, отын бадӟым пуд усьты пуке, отын пиосъёс пуко, средний возраст, огшоры воргоронъёс. Мон шуисько, мыным кытчы ке татӥ пырыны яра, кытчы ас. Мыным со шоро-куспоос полы отчы пуксён инты возьматӥзы. А отын, шуисько, тӥни кинъёс, таиз пе арлыдо кышномуртъёс, бызем кышномуртъёс пуко, ваньмыз пуко, отысь пересь поглям писпуос вылын, тӧдьы дӥськутэн, тӧдьы кышетэн вань кышноос. Ваньзы. Ваньзы тӧдьы кышетэн. Мон шуисько, ваньзы тӧдьы кышетэн. Азьло пе тӧдьы дӥськутэн но вал соос, доразы дэра кызы. Али пе кыиськемысь дугдӥзы но, дэремъёссы ваньзы пе тӥни тӧдьы ӧвӧл ни. А малы тӥни соос сыло отын, шуисько, соос берын сылӥсьёс вань. Со пе бызьымтэ нылъёс. Вӧсяськон бырыса сиён люкылын кутскытозязы, со нылъёслы пе пуксьыны уг яра. Нокытчы но. Соос бераз сыло. И вӧсяськизы, ваньзэ веръятъязы, собере ни сиён люкылын кутскизы. Сиёнъёссы ваньмызлэн ваемын ӝӧк кышет, быдэс нянь и сюмыкен вӧй. Котькудӥзлэн. Котькудӥзлэн. Соос турымотын лёгамтэ но, турнамтэ но инты бере, отчы соос зӥбыса сое вӧлдӥзы, каждой ӝӧк кышет, тӧдьы ӝӧк кышет, каждой коркась, и быдэс нянь, и вӧй. И пуд усьты. Бадӟым кыз котырын со выжыяз оло кӧня рад со пуд усьтӥос первой вал пырыкы, паллян палаз кылизы. Вӧсяськем бере тӥни сиён люкылыкызы со тусьтызэс басьто, каждоез ас семьяеныз, тӥни со возь вылэ, бадӟым инты, интыяськон. Со кыӵе палъёсын, куд палъёсын вал тӥ озьы адӟиды? Тани та вордӥськем интыысь витиськемын. Варклед Бӧдья. Вот, Семён Николаевич, мынам туж тунсыко тӥледлы суредасьлэн, художниклэн синмыныз учкыса. О ведь кыӵе дунъет сётысалды та но мукет но йылолъёслы удмурт калыклэн, о ведь макем соос чебересь вылтус ласянь, формазы ласянь. Ну, зэмзэ но тани, суредась шуисько да, татын котькуд суредын, мон шуысал, удмурт сям пыӵамын. Удмурт йылол татын суредамын, о. Тӥни соизэ, ой, бадӟымзэ, бадӟымзэ. Макем чеберлыкез шӧдӥсь меда асьме удмурт калыкмы. Тани сюан, о, сюан. Со сюанлэн маиз но ӧвӧл. Мордваослэсь учки мон но, тӥни та зӧк та книга лэсьтэмын, о, мордва сюан. Асьмелэн солэсь но зӧк книга лэсьтыны луэ вал. Мон утчасько, кинэ ке но хоть диссертация мед дасязы удмурт сюанъя. Сомында гуръёс отын. Одӥг сюанэз ӝуми но, пересь мурт сыӵе кылъёсын кырӟаз. Мынам со гурез кылэме но ӧй вал, и кылъёсызлы мон чылкак пайми. Пиналъёсын пельмень вӧсян шуон, сюанын вань сыӵе люкетэз. Отын пышъен, пышъен, чеснок юдыса, оло мар но, оло маин но пельмень куто юри маскаръяськыса. Сиыны медаз лу шуыса. Асьсэ пушкысь ик вӧсясь, быръё со, вӧсяса, вӧсям бераз ваньмызлы веръятъяло. И кинлы мар сюре ини. А, кинлы мар сюре. Шудыса вӧсяськон луэ ни соослэн. Ну, со, но со. Туж тунсыко вераськонмы. И тани берпуметӥ юанме сёто ини ӵуказе. Туж чебер чылкыт праздник асьмелэн, Быдӟым нунал шуиськом, о. Вот тӥни та Быдӟым нунал маин тӥледлы дуно? Быдӟым нунал, бон со, мынам чакламея, со удмуртлэн арезлэн кутсконэз. Солы соос азьло ик дасясько. Дыдьы куштон ортчиз, вань аламазэ, ваньзэ, вань кисьтонъёсыз ортчытъязы, сӥзьыл кисьтонъёс но марез. Всё. Дыдьы кисьтон бере. Дыдьы куштон. Пучы арня. Пучы арня ортчиз, о. Пучы арня, быдэ вуон, нылъёслэн но, пиослэн быдэ вуонъёссы ортчиз. И ваньзэ нянь шумесъёсыз, табань шумесъёсыз, ваньзэ мисько куръяса. Коркаез мисько. Коркаез мисько, куалаез мисько, ваньзэ мисько. Ваньмыз. Чылкыт. Ваньмыз чылкыт. Гурез тӧдьмало, сэре тӧдьы дыр ӝӧк кышет вӧлдо, уйлы кадь, ведь. Да. Бадӟым нянь пун, быдэс нянь пуныса кельто, тӧдьы ӝӧк кышет вылэ корка. А тӥ городын улыса, тӥни со вашкалаосмылэсь сямзэс тӥ утчиськоды на? Утчисько. Утчиськоды? Да. Кызьы дасяськиды Быдӟым нуналэз пумитаны? Быдӟым нунал пумитан. Али дасяське дыр кышно. Асьмеос татын пукыку, а. Бертӥ ке, со ваньзэ валэктоз, мае лэсьтӥськымтэмын на. Миське дыр ваньзэ али. Туж бадӟым тау луэ, тани, зэмзэ но тӥляд суредъёсады сомында удмурт сямъёс татын пыртэмын, о. А, вань. Йылолъёс, и туж умой суредъёс пыр кельтӥды шуыса, собере гожъямъёсты пыр, тани «Кладезь удмуртской философии и магии», туж дуно, чебер книга. Мон, отын тоже йылолъёс, кызьы мар кароно, марзэ мон тодӥсько, веран турттӥ. Оскон книгады, тани удмурт оскон, со туж аспӧртэмлыко асьмелэн, со но асьмелэн данлыкмы но, дунлыкмы но, о. И мон сӥзисько тӥледлы тазалыко кыльыны. Чебер праздникен эшшо одӥг пол ӟечкыласько, и кужымды мед тырмоз на эшшо но трос визьноданъёстэс кельтыны будӥсь пиналъёслы. Озьы мед луоз. Тӥледлы но тазалык. Тау ӧтемдылы. Туж бадӟым тау. Бадӟым тау. Кыӵе тунсыкоесь асьмелэн сям-йылолъёсмы. Соин но асьмеос мукет калыкъёслы тунсыкоесь луиськомы, аспӧртэмесь пото дыр куд-огезлы. Ойдолэ тыршомы соосты утьыны, пыръен-пыръен ке но. Ум ыштэ зэмзэ но сям-йылолъёсмес, утёмы соосты азьланяз но. Соин, чапак соин кужмо но аспӧртэмлыко калыкен кылёмы асьмеос дунне бырытозь но. Вот верад ке верад, Света, ку меда со дунне быроз, сое нокин но уг тоды. Ноку но. Медам но быр. Медам но быр. Но асьмеос туж умой тодӥськом котькуд калыклэн кужымез, азьланез кужымез бордын, нош асьмелэн кужыммы кылмы но сямъёсмы, йылолъёсмы бордын. Соин ик ойдолэ утём соосты, дунъялом соосты. Чылкыт, югыт праздникен тӥледыз, гажано улосчиосы. Но кызьы шуо калык кырӟанын, кыӵе кылъёсыз вань-а, туннэ передачамес озьы ик йылпумъялом. Ум люкиське асьмеос дуннеозь но бырытозь. Ӟеч луэ.